Good morning, viewers khan. Aji Tuesday, 10th September. Time etia 6:20 hoise. Aru apni khan bi sob bi moi la video te dikhise, moi la last update te college bus ekta landslide para phasi kena thakia la. Aru bishi manu bi hudi ase, bus tu kinika hoise koine. To etia moi 6:20 in the morning apni khan ke etu la update dibole aise. Kali sam te landslide hoi kene bus phasi ja tu etu old KMC dumping site te thakise. Etu apni khan yat thakise koile tu some few years back tate bishi dangor landslide hoi kene rasta pura cut off hoi jaise. To incident happen hua tu tate thakise. To jakali sam te bus eneka hua tu ekdam para sob para bi achanak para hoi thakise. To manu khan tu panic hoi jaise aru ena hoine ki kuribo ki na kuribo najane hoise. To ena thaka tu ekjon para breakdown recovery matise koi dine bate, olop piche te etu la news paise. Ena hua tu news pa piche te tu manu khan bi olop tu relief hoise, hoile bi mati tu giri ase. Mati tu enaka giri thakise koile tu bus bi niche te jai jabo pare koine sob manu bi panic thakise aru chinta thakise. To apni khan bi dikhi paise, etu video te last tok thakia nai. Etu kile ena hoise koile tu rati hoi ase, deri hoi ase. Moi bi Kohima jaine wapas aha time te ena hoise, to deri hua pa tu full video, full coverage dibo para nai. Hoile bi apni khan bi commentators khan bi aru moi la channel te sa manu khan bi sob jani bole mon, etu la bus tu kisa tu ki hoise, bus logote ki hoise, etu tu jani bole mon karne moi etu update ani ase. Etu moi khan, moi etu etia information confirm kuria tu, etu bus tu recovery ekta ahi kene bus ke tu bachai loise koise. Ena hoine tu bus tu etia tu ekdam thik hoise, thik in the sense tai tu aru tate para landslide jaga para ulabo parise koise. Ena hoine tu kali rati te bi bus tu Kohima punchibo parise koine khobor paise. To koa nishina deri hoi ase, rati hoi ase, sob manu bi ghor jabole mon ase, etu para tu full coverage dibo para nai. Ena hoine tu wapas moi bi landslide jaga tu clear na hua karne Jotsoma bypass loi kene ghor punchise. Etu Jotsoma bypass alternate route NH 29 etu KMC dumping site na ahibo koise koile tu moikhan purana check post para loi kene Jotsoma jaibo lage, Jotsoma para aru ena hoine tu bypass Hydro te punchibo lage. Etu alternate route ase, kun kun hoile bi travel kuri ase koile tu. Etia bi moi yate para dikhi pa tu etu purana landslide jaga moi yate para tu moi dikhi ase, hoile bi camera te tu na dikhibo pare, kile mane etu sun bi opposite phale para ahi ase to na dikhibo. Etu para moi yate para dikhia tu etia bi gari bishi line ase tate, yate para dikhia tu. To kun kun hoile bi Kohima para Dimapur ja ase koile tu etu landslide KMC dumping, old KMC dumping site na loi kene old check post para Jotsoma jai kene Jotsoma para bypass te nami jaile he bhal hobo nishina ase. Aru koa nishina apni khan bi sob bi moi la channel tu support kuri dia karne sob ke bi thanks kuri di ase. Aru sob manu bi aru etu eneka information nahole highway la condition ki ki hoi ase update thakibole mon ase koile tu moi la channel bi support kuri thakibi. Aru moi la channel ke bi apna friends khan nahole family khan ke bi subscribe kuribole dibi. To koa nishina last te aru ekbar koi ase, bus tu, etu college bus tu safe ase, etu karne eku chinta nai. Aru bus bi polai kene Kohima tok punchibo parise koine khobor paise. To aji morning etu la news tu apni khan sob ke share kuri dibole etu aru moi update di ase.